Nou konn larezon d'Alan Ganoo, me ou personelman, pourkwa le swa du MSM olie PTR? Anfet, nou koz onetman, mwa, dan mouvman patriotik, li pa ti enn sekre, toultan mo ti pe dir nou al tousel. Bon, ariv enn moman, ladesizion a ete priz ki nou pou bizin al an alians. Donk, nou ti ena de opsion dalians, me mo ti deza exprim mo rezerv kant o Parti Travayis e mo ti exprim sa a Alan Ganoo sirtou. Mo ti dir li, li pa enn problem si le parti swazir al avek le Parti Travayis, mo pou siport zot, me mo pa ti alez pou et kandida, mo ti fini. Apre, ti ena bann diskision, ki sirkonskripsion, konbien kandidatir, tousala, me mo ti fini exprim sa a Alan Ganoo. Li dir mwa, atann, atann, pa pran desizion rapid, tousala. Nou'nn atann, e alafin, kan Atma Bema inn amenn sa mosion la, le Mouvman Patriotik inn anvoy zisteman Alan Ganoo al ouver enn lign de kominikasion avek le MSM, be, petet li vre ki mo ti inpe plis anbale. Parski, etan done ki le Mouvman Patriotik ti pou al an alians, mo ti ena vreman enn difikilte. E se pa le Parti Travayis ki ti mo problem, se pa mo bann kamarad dan le Parti Travayis ki mo problem, se pa ladireksion, me mo ti ena problem avek sertenn kiksoz ki mo kapav dir sertenn kasrol ki mo ti trouv inpe difisil pou mwa, parski mo'nn pran boukou pozision kont sertenn zafer ki zordi ti vinn difisil pou mwa. Non, mo prefer pa tro etann mwa, me zot tou kone pou ki mo lager. Zot kone pou ki mo lager, dan kwa mo krwar. Li ti pou difisil pou mwa, li ti pou difisil, me mo pa'nn met presion lor le parti a okenn moman, mo pa pran laparol kan zot diskit bann alians, parski mo ti fini exprim mo swa a Alan Ganoo. Li ti pe fer bann negosiasion, li ti pe koze, li vre ki enn de fwa, mo ti akonpagn li. Mo'nn exprim mwa, fransman, kouma mo pe exprim mwa aster-la, kouma mo'nn exprim mwa avek li. E mo'nn dir fransman seki mo panse, seki mo ti trouve bann difikilte ti ete e tou. Donk, a okenn moman, mo kapav dir ki finalman, mo pa ti ena sa swa la otan. Kan reflesi, mo pa ti ena otan swa ki sa. Savedir, si le parti ti al avek le Parti Travayis, li vre, mo pa ti pou kandida. E sa, li pa ti enn problem ditou. Mo pa ti pou perdi mo sipor a okenn moman. Me petet ki mo inpe pli soulaze ki nou al avek le MSM. Eski ou pou brig le sifraz o zeleksion? E si wi, dan kel sirkonskripsion? Donk, normalman, la, dapre seki mo'nn konpran avek Alan Ganoo, enn for probabilite ki mo pou nimero 18. E apre la premier kriz OMP an 2018, kouma ou explik sa prezant sesion la, alavey kot MP, alavey d'une élection? Ou kone, se sa le problem, se ke dan enn parti politik, li pa fasil, li vreman pa fasil. Parski ou ena diferan tip de personn. E ou pou realize, ou pou trouv enn group dimoun ki vinn pli aktif a lapros d'enn eleksion. Me petet fondamantalman, Alan sirtou, epi mwa, kan mo'nn rezwenn le MP, nou'nn rod donn enn direksion politik, enn proze politik o mouvman patriotik. E nou'nn boukou lite pou sa proze politik, nou'nn inpoz nou bann lide o parlman, an deor di parlman, nou'nn inpoze sa bann lide la. Nou'nn reisi kelkefwa fer le gouvernman sanz bann lalwa, sanz bann pozision. Mem pou le bidze, nou ti dir ki nou agreableman sirpri, plizier nou bann propozision ti on board. Kan ena bann sertenn amannman dan bann lalwa, li ti pran on board. Le General Workers' Rights Bill, Alan Ganoo ti fer enn diskour de telman li ti kontan, telman nou ti kontan, mo mem personelman, ki nou'nn partaze, se bann nouvel ki nou'nn partaze, ou konpran? Donk, ena enn proze de sosiete ki nou ti pe defann. Ena enn ideal ki nou defann. Li vre ki, etan done ki nou bizin fer enn alians, nou bizin fer sertenn konpromi, sertenn kiksoz. Me nou pa kapav al an total kontradiksion avek seki nou defann. Sa li ti difisil pou mwa, e mo panse ti difisil pou Alan, parski ou realize ki petet ke le package avek le Parti Travayis ti boukou pli alesan pou le mouvman patriotik. Be, petet ke li alesan si ou pe rod zis tiket, zis sirkonskripsion, zis minis. Me li pa alesan si ou pe rod rant dan le pouvwar pou fer kiksoz. La, li vinn difisil. Mo panse se plis sa ki explik sa. Me Tania Diolle, enn dernie kestion. Kouma ou santi ou apre sa deziem sesion la? Blese? Kouma, ki ou feeling, hein? Ou kone, se ki mo nouvel an politik. Nou koz fransman, mo nouvel an politik. Me mo trouv sa tre tris e sagrinan. Nou tou inn pri par sirpriz, eleksion zeneral inn deklare dimans. E mo kontign trouv bann mesaz WhatsApp ki le group de disidan inn partaze. Zot inn met sir pie enn campaign committee pou atak mwa. Nou tou ena enn sirkonskripsion. Mwa, mo ena enn sirkonskripsion pou al travay. Mo'nn desann dan sirkonskripsion la. Ganou inn desann dan so sirkonskripsion. Me zot, zot fer enn campaign committee pou atak mwa lor Facebook, pou fann bann rimer, e mo kapav montre ou bann mesaz la lor WhatsApp, e zot fer bann erer ase grav, parski zot bliye ki ena bann lezot manm lor group WhatsApp ki pa ar zot, donk pou dir zot a ki pwin li cheap. Donk, se pa la session ki me fer mal, parski nou kapav ena enn diferans dide, enn diferans, li normal, me poukwa sistematikman atak mo dignite de fam? Poukwa sistematikman? Leleksion pase, mo ti gagn problem akoz sa. Bema ti fann boukou rimer lor mwa, e mo ti trouv sa tre difisil a porte, parski li ti dan mo kan. Aster la, li al lot kote, li fer enn campaign committee pou atak mo dignite. E li fer enn foto pou atak mo dignite. E li partaz li lor group la. Mo trouv post la. Ou konpran, mo dir, li fer mwa inpe plis mal. Parski mo kapav enn fam, mo livre mo zenn, mo ena 34 an, me se par konviksion ki mo pa'nn dakor. Me kifer ou res trankil, hein? Kifer ou res trankil? Ou deza, mo kone ou enn feminis, me kifer ou pa pran pozision, denons sa bann zafer la? Parski mo'nn bien sirpri. Anfet, Alan Ganou e mwa, nou pa ti ena okenn kalkil. Zot ti bien kronometre seki zot pe fer. Tel ler konferans de pres, tel ler reynion. Mem sa biro nasional ki zot pe dir mo pa'nn vini, me mo pa'nn gagn konvokasion, kouma mo pou ale? Mo pa ti okouran. Aster nou, nou pa ti dan le kalkil, nou gagn kou lor kou. Be, imennman, mo'nn inpe krake, mo'nn gagn enn sok, anfet. Mo pa ti pe atann ki ena sa campaign committee, kot zot pe fer enn mobilizasion Facebook, parski pou mo kanpagn elektoral 2017, zot pa ti fer sa. Mo pa ti kone zot ena kapasite kominikasion koumsa. Parski zot pa ti fer li pou ed mwa eli pou 2014, 2017. Donk, kan sa inn arive, mo'nn pri o depourvi, me li vre ki mo'nn koumans ekout zot bann deklarasion, bann akizasion ki se akoz de mwa. Mo gagn drwa pa le kandida. Mo gagn drwa, si le Mouvman Patriotik fer alians avek le Parti Travayis, se mo drwa fondamantal antan ki enn et imin de ne pa voulwar et kandida. Mo pa trouve kifer zot pou tenir mwa rankinn par rapor a sa. Tou kom se mo drwa daksepte enn dike, ou konpran, mo pa konpran. Li vreman cheap e ridikil, parski enn dimoun li gagn drwa defann sertenn ide politik, enn konviksion politik, e mo pa la a zot servis, mo pa enn outi pou le manm di BN di Mouvman Patriotik, parski mo enn individi politik avek enn idantite politik. Donk, mo pa trouve kot le problem si mo pa ti dakor. Mo gagn drwa sa. Savedir, si mo pa kandida, zot alians tonbe. Me se pa mo problem. Parski mo dir mo pou soutenir zot, me selman mo pa ti kapav al soutenir sertenn zafer ki mo pa dakor. E kouma mo pe koz avek ou la, mo ti sirpri, ofet. Parski zame mo trouv dimoun pa respekte lopinion enn lot dimoun koumsa. Parski mo pa kone si zot, zot kapav fer li, mwa, mo pa kapav fer li. Li kouma.